Ga burɛ bur kɛn inɛ. Ɛn juɛth mɛ cɛ gɔaa lɔŋ nɛmɛ. Aiwa, cɛ kua jɛn, cɛ kua, a ku tɛn ma wa. Ai, ma jɛ di̱i̱n a ku tɛn. La dee yiëë. Yɛ dhan ci puɔ̱ny ni ku mɔrɔ mɔrɔ tan. Wal guic yiëë dee, tundi. Na, jɛn ci bulu ci mi̱eth raar. Ti kɔn guic kɛ bikɛ naŋ kui̱. Jɔth kɔn guic bikɛ naŋ raar. Ta̱a̱ kɛ jɔth kɛl kɛ lɛk kɛl. Cɛ duɔr kuɛk ɛ gɔɔdɛ. Ma duɔr ma jɛ kuɛk ɛ na ci nɛn ma. Kä ci kuacɛ. Duɔr ca puɔth ni duɔr, ala duɔr ci tɔr ni duɔr ca puɔth ni. Mɛn lɛ ci tɔr ni. Tɔr ci tɔr ni. Tɔr ni dɛ brother. Mua tɔr ɛ tɛ jɛn tɔr bat. Kä tɛ cɛ wä kuek di duɔr. Ŋa dɛ. Ŋa dɛ juac juac go̱rɛ. Ma na ma waŋ ma. Wä. Ɛ cɛ waŋ tɔŋ ni. Lɛ mɛn ni mi mɔ dui̱dɛ. Ɛ ni. Cɛ waŋ lɔ. Lɔ guic yɛn ta̱a̱. Ma mɛ cɛ rɛy puɔt. Cɛ puɔt. Cɛ puɔt lɔ. Lɛ yɛ tuak tɛ gak dee kɔn dhɔl yɛn cɔl i̱ gak dee. Ba ci lɛl nɛn. Cɛ tuɔr lɔ, mi cɛ tuɔr lɔ. Ci ku tɔr gɔaa pany. Wa. Derɛ yɔ ba kua̱r lek kɛ tit. Ni rɛy lɛ cuŋ. Yith na mɛ jɛn. Aiwa. A ku waŋ jɛ. Cɛ ni cɛ kua̱c jɛn ta. Kua̱c jɛn ta, kua̱c. Ala kum di dee tur, eh? Ci kam du den thin ma. Aywa. La kɛn riŋ gɔaa mɛn kual guini. Kɛn dee a wut. Dee kɛn ji̱ riɔl bä mi ci lar jɛ nɛn nɛmɛ ca pal kɛ wee la lɛl kɛn. Cum cum kɛn. Nɛn jɛn kat nɛn. Mɛ pɛn kä duni bä. Akum tuɔk, akum ciɛ tuɔr yɛn mɛ. Ma jɛn tuɔr nɛ mɛ. Ɔ inɔ. Kɛ ci lɛl kɛ yet kun ɛn ci lɛl luak kɛn diaal ma kɛ jiath wala kɛ tet kɛ kɛn diaal jɛn the same. Ba jɔk dina ba wuɔc. Ba cu lɔ cam nɛ mɛ bi cua yɔt ni ɛn ɛn bɛ wä gun jualɛ. Ti tɔl la naŋ ama. Mai. Ti tɔl la diɛ naŋ. Ɛn kua tor, ɛn kua tor. Ɛn kua kä mi tor. Ɛn kua kä tor. Ɛ ci meth rat tam juɔth, tam juɔth ji̱n ku yɔc ni video baŋ cunɛ mith yɔk rɛc. Okay. Ɛn bä tuɔr kɛ lɔ cam yɔ. Ɛn bi lɔ mith wi̱c yɔ kɛ rɛy di dua naŋ cäŋ dɔn. Kɛ kuath, bi lɔ mith kɛ kuath yɔ, kuath rɛy di lɔŋ. Ɛ kä bä lɛ ku cam ni, ɛn kua juɔth cam. Ni rɔ bi. Yi dee lɛ cam garma. Lɛ gi thuk rɔ ji̱n. Ɔ. Ci na yieth. Ci wee loŋ de. Ta̱a̱ jiac mi di̱i̱t kä ci wä puɔ̱nydä. Ci na yieth. A thuri kamera baŋ yɔ ne cam kɛ yɔ buk lo mith yɔ. Kɔn ni nyiny kuath ala. La kuath yɔ bu min cam ni rɛy cua kuath. La kuath mɔ ni rɛy di̱i̱t ɛ ban wä jiŋ ni yɔ. Okay. Ca kuath ja thin. Ca tɔk kui̱di kɔ ji̱n la duel lat kamera kä. Curɛ dhur. Den ni kamera yɔ bi kuath cam. Kä yɔ kamera ca rɔ bä yɔcdɛ. Ɛ thilɛ rɛk jiɛn kua ilɛ moc kɛ kuath kɛ jɛ mɔdɛ. Kä lewä tɛmɛ yɛ bä kui̱n nɛ ci kamera pɛn. Thilɛ ji̱ rɛk kɛ pɛn. Arɛ jɛ mɛ ga very fresh along. Payɛ nɛ mɛ nan yiër mɛ nan ga. Kä Madiŋ. Kɛ Tol Cak. Jɛn bɛ yi gaŋ ko cɛ yi bi moc kɛ mɛ na la bäŋ wä nath gua mɛ cual ɛ goiter. Ma ji̱n nɛ ma. Mi la mithi kɛ rɛc bɛ gaŋ mɛ nan. So bɛ ma nɛ mɛ. Tarɛ thɔl ma. La diɛ den cɛ ci thɔl bat ci thɔl jɛn. Cam jɛ rom. Okay, ji̱n ɛ dan. Nonu kat. Kat yɛn ɛ di. Ɛ ti ti kɛ kual kui̱. Lɛ cam mi cam ma ji̱ lɛ cam. Ɛ kɔ dee cam ɛ. Ma. Ɛ cu rap dee ŋun naŋ thɔn ma ji̱n thilɛ ji̱ jiath. Ɛn dan, well done. Okay. Ma dee juay nɔ. Ji̱ dee la ti jɛn. Aywa. La tɛ ba kulɛ. Ba kulɛ cɔk wa kɛl. Jɛn töl la lɛt na bɛ töl. Töl kɛ yɛn ha. Kui̱. Kui̱ töl kɛ töl lɛt. Cɛr mi kɔlɛt kɛ jɛ. Ba cu kɛp nɛnɛ. Ma. Ku ja kɛp ni wi̱i̱dɛ bä wä guun juɛlɛ. Ciɛ dee nɔ. Nɛ mɛ thiɔl cu kɛ. Abä. Liɛ ba min jiäk dee yɔ min kuny ni lɛ thin. Ba kulɛ wut a jaŋ kɔn. Kui̱ ɛn kui̱ jɛ. Manɛ mam ya muc a kat mi ci gɔ̱r nɛn. Ay, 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 la dia cam ni rɔt puɔ̱nydɛ. Ɛn ma kä di la ni jɛ. Di la ni jɛ kɛn. Ay, ya kɔn. La jɛn ɛ lethɛ la waŋ. Lethɛ kä murɛ. Thilɛ jɛ. Ka rɛc ɛmɛ jɛn fake yun ni kɛ ma. Ma diɔ mɛn thɔl diɔ jɛn cum cum ni dɛ ma. Thilɛ jɛ. Jɛn tala nyin jɛ. Lɛ ca ni thɔl jɛ. Lɛ guic jɛn ta dee ni jɛ mat ko dee kɔn thɔl, thɔl lɔn bä. Thɔl di cam. Ci jɛ la problem mɔ cam. Mi ca ŋuk ca no̱o̱ŋ ni bä. Why not? Mi ci cam. Iran cam thɔl, my friend. Ila problem mɔ. Okay. Ni di ci kɛ kɔŋ kɛ met an ci kɛ mith kɛ com luaŋni. Kɛ kɛn thɔl cam yi mith kɛ ga̱yni. Kä thil mi. Kä thil mi lɛlɛ. Bi ciɛl guic jɛ ta̱a̱ jɔ thɔl bä la guic jɛ da̱a̱ thɔl bä. Okay, thil problem. But cum ɛlɔ̱ŋ for real. But cum ɛlɔ̱ŋ ka. Mi jɛ ta̱a̱ la cum thɔl mɛ. Oh. Ca kä banɛ mi thɔl ka run dia ben. Cäŋ ba ŋa̱c ɛ to̱ cum. Lakin yi̱n na lakin cam na. This time cikɛ na bi lɛ cam. Ba kɔ cam pany kɛn. Cam pany kɛn thil ɣöödi. Gul kɛn cuɔ. Ay, ay. Kum thil mi bär. Jath den. Now, you do it like this. Ɛmɛ mi cual pi wi̱dä, mi na bɛr kɛ jɛn wal dɛ wec. Aya. Mi kɛ bar pi wi̱dä mi tuɔɔk kɛ jɛ. Nɛnɛ ma jɛ na bar. Wait, wait, wait. Kuɛ kɔk mi wajɛ. Okay, kumɛnɛ, mɛnɛ, mɛnɛ. Wa. Okay, mɛnɛ rɛ nɛnɛ. Nɛmɛ ko bɛrɛ la lɛl kɛn nɛnɛ. Ay. Cɛ dee nɛn. Ama kɛ di ben kɛ ben. Tian. Ji̱ dee bä. Ŋuny ŋuny ŋun. Bi ku ŋuny mun bi. Mini bɛ. Cɛ ŋuny. Mini bɛ rɔ cɛ yɛ. Cɛ mun. Jaŋ. Ay, cɛ yuri. Hello, mi del del. La moc kɛ ri. Bi moc kɛ rɛy. La mi del ɛ. Bi moc kɛ rɛy ko bɛ rɔ kula kapten ko mi nɔ. Okay. Ni nɛnɛ. Can jiath min bärɔ jiath. Jiath min. Jiath. Mɛmɛ. Jiath min. Mɛ tiaŋ yɛn, ɛ? Ɛn jiath ɛ tiaŋ. Mɛ tɔr mɛ. Mɛ tiaŋ yɛn dee wal bär mɛ bär kɔn wän. Mɛ bär kɔn wän ala nɛn ala nɔmɔ dee. Mɛ di̱i̱t mɔ. Mɛ cɛ tuŋ goŋ. Ŋuɛɛr mɔ. Tuŋ goŋ mɛ. Jɛn nɔmɔ dee. Mɛ ca ŋuɔk kiɛ mɛ kan ŋuɔk. Mɛ ca ŋuɔk dee. Ɔ kä jɛn bär kɔn ŋuɔk dee. Mɛ ca ŋuɔk dee dee. Ɔ kä jɛn. Jɛ mɛ ca dee bär dee. Okay. Inɛ kɔc. Wa, a cɛ jɛ wa. Kama dɔla dɛ. A dora la wä yir. Te la wä nyɛn cuit, mi cɛ wä cuit. No, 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 ci jɛn. Cɛ ci no. Nɛn ala kui̱ wi̱dɛ guɔ bi duth kä. Jɛn bɛ kul wä. La leth wi̱dɛ, cɛ thuɔk bɛ wä pun rɔɔdɛ baŋ. Min wä wet. Inɛ te la wet lɛ rɔ lam wi̱dɛ min a pin nɛn ɛn ni dɔm. La bi pal guath, yes, bi pal guath mi jɔc. Ro̱ŋ. Nɛnɛ. Nɛnɛ. Wala pik kɛ ŋadu. Nana pik kɛ cam kɛ. Nɛnɛ nɛnɛ. Bi lɛ la bala. Ki jama ro̱ŋ ki jama nɛnɛ. Jin bi mɔ nɛnɛ. Okay, kɔnɛ na. Aha. Kor ma dunya dee cɛ dee gulda. Nɛn. An bar fi wina kor mi dee. An a jiɛn. Okay. Ɛŋu ci bär guɔ? Ɛwa. Wula ji̱ jiɛk kɛ jɛ wä tui̱ rot. Nɛ, nɛ. Cɛ dee bär, ni kä ŋa̱t ni kä bath dɛ. Ci kɔn kɛ bär ba bul guɔ ba cam. Oh, serious? Yeah. Okay. Okay, kɛ bi kɛc ben. Kɛc ŋɔl ben. Kɛc ŋɔl ben. I̱ guɔ̱ŋ. Bä yat guɔ̱ŋ. Ma cuni mi sɔl bi. Ay, ay, wet, kar kɔrɔ wet. Cäŋ nyuur kä ruac, thilɛ ram mi liŋ jɔɔdu. Thilɛ ram mi liŋ jɔɔdu, jɔɔdu. Deri cu jɛn walɛ kɛ run di na. nɛmɛ Niva, Niva gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ torchlight kɛ jɛn ni ŋuɛny thuɔ̱kdu bä la woc kɛ run waŋ. Jɛn la ri̱th ɛ ri̱th kä ŋuɛnydɛ bä lɛt ciɛ ri̱th ɛ ri̱th bä. Mɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ la lec kua jakä buɔy kä jɛn puɔ̱nydɛ bä. Bɛ ŋuɛny thuɔ̱k bɛ woc. Lenyɛ Colgate ŋa̱thɛ jɛ. Kɛ thuɔ̱kdɛ mɛ thuɔ̱kdɛ. Nɛmɛ lenyɛ Colgate kɛ jɛn la ŋuɛny thuɔ̱kdu la jak wocɛ. Ɛn ram mi use just Niva kä bɛ ŋa̱c ɣöö ŋu tuɔɔk ɔnɔ. Sometime dɔ̱ŋ dee yɛ guic bä ɣöö to jiäkɛ ko̱ ri̱th ɛ ri̱th. I̱ kɛ kɛcɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kɛc. Lenyɛ Colgate. Mi ti kä Mɛrkɛ mɛ kiɛ ti kä Europe kiɛ East Africa kä thilɛ jɛ jiath mɛ go̱rä dee jakä bä. Tëë ri tuɔɔk thi̱n. Ɛŋ lɛ ni ɔ. Tëë ŋuɛny mi kurkur mi kɛn ɛnɛn thilɛ riɛk a. Thuɔ̱kdɛ ma thuɔ̱kdɛ jɛnɛ. Either ci rɔɔdu moc kɛ mi kɔp kɔp thia̱a̱ŋ kiɛ mi ŋuɛny ŋuɛny mi gɔaa, as long as ci tɔɔc kɛ run waŋ mi rɔ jiɛc bi thuɔ̱kdu ŋuɛny. Lo̱k giɛ kiɛ nhɔk giɛ bɛ tuɔɔk kä ji̱. I'm out. Cäŋ thilɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r cudiɛ. Cäŋ thilɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r cudiɛ. Cäŋ thilɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r cudiɛ. Cäŋ thilɛ.